Ajoli tam pa lwak i nino ma tin-ni, an ladit Deben, lok ma watye kwede i tam pa lwak tin-ni an atye ka mito niang, atye ka kwedone calo i kit me bedo lakwed, cene-ni enoni nongo lokke tye ningo? Ma wawinyo bene ni malaika gua gubino bac adek gulu kaka eni-ni. Malaya ki entertainment watte tye nining? Pien an an pe atye ka neno omera eno okwano okwano liweng ento pe awinyo malaya ka Ipenyo dano ma atir atika. Amaro ni ikale oko. Eyo, ah, atamo ni In apwoyo, ibipongo wiye. apwoyo, apwoyo, apwoyo lakwed ah, ki lapeny ma icwalo bota wat i kin malaya ki ki entertainment. Ah, ingeyo ka ka ma dong kilwongo ni entertainment, an pe amito keto tutwal ni malaya pien ah, ka ineno meno ka ka ma bulu gwenye iye. Eh? So it depend ka dong inen jami tye ma kionyo luko gin ma in ikwanyo eh? Eh, ka in ikwanyo en mana myero kicul acula ni eh, mono nongo dong obedo choice ni ento an angeyo ni jo ma bino ka ka ma entertainment tye iye obedo dano ma tye ka yenyo lawote mono customer so bino moni ma itemo winyo calo rumors ni gwok buses maromo aryo adek moni odonyo i gulu kanyi ingeyo i Uganda i kare ma ah, Gamente otemo neno ni omyero kita calo shows entertainment gin mo ma tye ka running that business eni dong corona shutting down kiromo tyelo kor jo ma nongo gikonyo entertaining jo mukene nining? So cene onongo gamente obedo ki cwiny ni kimi cene mo ento ingeyo jamine i Uganda kany nyig acel aryo moni ma gitiko ringo i street me ngiyo ka kwene ma tye twolo. wek icwic i wiye gin moni otimme-ni, ci ka meno onguko ngeyo kome wai nongo wer onyo entertainment pe kicoyo iye dano. Dano ocako pye nga man tye ka donyo i studio moni tye gwok otingo awalle pien neno ni cene dong tye pien entertainment omyero dong ka cene moni tye ci ka meno wai nongo gin atye let people first be organized ci guweko ki oling manok-ki. Jamine wir wir obedo tye ci ineno to gilingo wa en wigi bac-ci kita gudok kwede bene dong pe iniang. Lok ada mere ka kenyo an pe amede niang kita jo-ni dok kwede. So eni en aye gin ma tye ka timme so pe dok ingeyo citi me Gulu, Gulu obedo citi madit adada ma ka inen gin mo tye ka donyo ki buses eni nyuto level ma citi wani tye ka cito iye ma dok pe omyero omaki ki lworo kekene wan aye dong omyero ngo inge ngo ma ibikwanyo ineko wangi woko ka iliyo mot ka ikwanyo moni lit be pire tek ni omyero kodi gigweny ento ki diro. Apwoyo matek adada. An angeyo ni en lapeny acel-li bene aneno Romeo obedo ka yeke ci angeyo ni olo tye ki lagam man iye. In ka ikub dok tye. Gin macalo mot gol dok ingeyo kenyo An maber. amito pwoyo Lubanga pi nino matin-ni. Apwoyo bene. Kodi kastoma ni enoni pe dok gingole coc botwa. Kit ma myero ange kwede guloya woko. Omiyo ca ma an awaco ni lagammi nyo lapenyi ni ipenyo dano mupore. Pien nene dano ma tye i security ci jami ma nongo timme ne gin ngeyo pe awaco ni en client ento en jami ma nongo security timme nongo gin tye ki ngec iye. Anga gi mubino i gudo gitye ki security threat onyo peke ci omiyo ipenyo dano ma atir botwa i kadija pe ongole omiyo pe aromo medo gin mo iye. Yes. Apwoyo tutwal. Lok maleng odoko teteko ki ka eni. Ci mono eni pe ka ma wabiduro iye tutwal. Wun en ma onongo tye i entertainment industry, kombeddi dong wutye ka timo jami mogo matitino ma megwu ma dong gwoko nyo pe wutye ka jenge tutwal i kom kit me wer. In itye timo ngo? Ladit jami ma atye ka timogi dwong.